Chini Subrai Jisu Khristo bwswk khairok. Bo kwrwi wngma bai chwngno gwnang khlaina bagwi, bo gwnang phano norokni bagwi kwrwi wngkha. Hallelujah! Chini Subrai Jisu Khristo bwswk se kaham, bwswk se hamjaknai, bwswk se khairokma gwnang. Bo Kaitorni se sajla. O swngcharno bebakno snamnaini se bugrani sajla bo. Bo rangchakni nogo achai mankha muya da? Phiya ba bo guai nogo achaikha. Bo a musuk tonima nogo ba guai nogo achaikha. Nini ani bagwi chwng a mwthangjakmungno manthung, a kaham, a gwnangno manthung omoni bagwi. Rang ri-o gwnang omo ya, Khristo-o gwnang, khoroksa tei khoroksa hamjak thani gwnang, khoroksa tei khoroksa Khristoni kok, Kaitorni kok yaphar thani gwnang, a hamari-o gwnang amo se. Kaitorni hamari gwnang khlaio. Ao, a hamari, a hamari-o gwnang obo se. Chwng aswk kaham rokno mankha ba, chwng salbrum a kaham rokno manwi tongo chwng. Amoni bagwi chwng Kaitorno, Jisu Khristono salbrumno hambai mang riphlai tonglaiyano. Amen.